D Remḍan. Yyah, imi d Remḍan ur qeṭṭun medden, ur xeddmen ccɣel-nsen. Remḍan mačči n yiḍes. D aggur imeḥḥun ddnub, deg iseɛdiyen i s-ittgen lqima sɛan ṣṣber. Ah, iḍes meḥsub diri-t. Tebɣiḍ tura kemmini ad d-tuɣaleḍ fell-i d ccix n lǧameɛ? Ama d agella d Remḍan n yiḍes am wagi-inek, ula d agad immuten ad uẓumen. Ad teṭṭes ad timɣureḍ. Lḥaṣun, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is d ara k-iniɣ. Nniɣ-am. D laẓ i yehban ul-iw. A bucḥiḍ. Texwa tɛebbuḍt-iw, txuṣṣ-iyi ccemma d ddexxan. Fehmeɣ. Ami d ṛebɛa ad qqnent wallen-iw. Walaɣ-t, ur ddreɣleɣ ara. Ttgamint deg ucrar-iw, amcum d win i yi-d-iluɛan. Bla ma tenniḍ-iyi-d. Ittenkar-d ujenniw-iw. Ad k-yexbeḍ. Ireggu-d leɛqel-iw, ma nnan iɣleb-ik Remḍan. Meskin. Aṭas, aṭas. Wellah ma ɛawdeɣ akkin i wawal.